Zraniono serce me, zraniono moje zwierzęta, co tak bardzo kochały mnie. Dlaczego serce me płacze, a rany tak bolą mnie? Bo każda zdrada jest grzechem. O Boże, wysłuchaj mnie. Wszystkie upokorzenia i zdradę i każdy grzech. Nowa władza przyjdzie, doczekam się i wiem, że przyjdzie taki dzień, że ta nowa władza powie mi: Violetto, przepraszam Cię. Boże, błogosław mnie.